ulta jawab di ase. First te manu na respect kuribo lage de. Moi apni ke iman respect kuri kotha koi ase na. Ulta pulta kotha koa karne moi gussa uthi ase na. Moi bi manu ase to, are. Hey, khabo de tumi, are. Dhamki di ase moike. So guys, to apna khan bishi request kuri thakise moike, prank video bonabi, prank video bonabi, koina na. To prank video sabole mon ase koina. To bishi manu ena comment kurise, to ekta duita moi comment mention kuri di ase, sob mention kuri napare. To aji to Pankai Memes Vlog, to apni khan kuntu ba jani na thakibo. To tai bi ekta YouTuber ase, to aji tai ke call kuribo, aro moi caption te tai la naam thali dibo, to apni bi tai ke support kuri dibi, tai ekbar 30K punji na tai ena biya hoi ja. Etu la ase, to aji to moi modot kura hina tai ke ena prank kuri sabo. To moi aji to gussa hua hina ek kuribo. Olop tai ke dhamki di dibo. So let's start. Chalo guys. Pankai Memes Vlog. Hello, hunise? Ha. Apni kunte ase? Moi Dimapur te ase to. Apni moikhan YouTuber to apni ekla nisna kile iman rough and tough kotha koi de, moikhan la Konyak la naam bishi biya kuri di ase apni. Ki hoise? Moi ki hoise? Na, apni etu clans khan logote misa misi na kile dhamki dina video na banai ase? Manu bishi biya biya comment kuri ase. Biya comments dia khan to biya comments kurile dibi na. Aro, apni brother Pechak nohoi? Hoi to. Ya, etu moi video bana la kiba galti hoise niki? Are, kile galti nohobo etu? Moikhan Konyak te YouTuber kiman kiman ase? Moikhan ase to bishi, apni bi ase, moi bi ase. Aru alag dangor dangor khan bi ase. Tahan, moikhan la naam biya hoi ase to apni ena hala kura to. Biya pao khan to pai thakibi. Kun nohoi na? Sabi, moi to right hisab te kotha kura ase na. Chutu dangor nai. Right hisab te kotha kuribo lage. Hoile bi ki koi dibo? Moikhan Naga manu khan tak bi enika biya pai thaki koile moi to delete kuri dibo video na. Sabi, to even plains manu khan bi tai khan la fake account cholai kena moi ke biya biya kotha bishi koi de. Hoile tak bi moi tai khan ke bi moi ki la galti kuri ase, moi etu part la galti ase koile moi etu la screen record kurina di dibi. Nohole moi police khan ke FIR file kuribo, moi tai khan enika tak bi koi de. Are, to apni iman rough and tough kuri thuribi na, thuribo napare apni. Pagla niki? Ekla ekla. Mota ase bole thuribo to. Ahibole dibi na, ahibole dibi na. Aru ki, era bacha na ase, aru ki jawab di ase apni moike? Are? Hello? Huni ase, kobi. Misa nokobi, apni brother Pechak hoi na nohoi? Hoi to. Najane, moi jon bi kotha koi thakise na. Moi etu ro apni la kotha moi na bujibo, ki karne iman gussa uthi kena koi ase? Nai, apni ekta ase, apni na moikhan majot te na, apni olop kiba ase. Olop phota di ase apni na. Phota ni? Hoi. Etu paila para moi suku biya para sai thaka ase, apni na maribo koina. Are, moi na bujibo, apni ki karne koa la ase? Moi ki la phota ni video bana ase? Moi etu plains manu khan ke gali dia la to, moikhan Naga manu khan ke tai khan phaltu phaltu bhabi sabi, iman sensitive kotha koa ase, etu kun khushi pabo? Etu karne moi direct video banai la ase to na. Nai, apni etu chukra ke thuribo nai, thuribo nai, apni thuribo paribo nai, thuribo paribo koile to ekta kotha, apni ekdam thuribo nai, apni iman Konyak majot te YouTuber to apni ekla thaka hina, ena hala jila hona, kura to apni thuribo paribo nai? Thuribo to, ki thuribo naparibo, tai ki ase? Moi, etu moi la video banai kena warning di kena bhal ase kobe, nohole to moi tai ke FIR file kuri dibo ni bhabi thakise, moi ekla nohoi, sob manu khan enika gussa uthi kena thakise. Hoile bi moi Sabi apni thuribo? Thuribo to thuribo pare, thuribo to ki ase, tai Dimapur ahibole dibi na. Aru ki la sa tai iman gussa uthi ase ho? Kile gussa nohobo, moi etia hoile bi ahibo Dimapur te. Are, moi la hisab te moi to galti nai niki bhabi ase. Ki karne apni khan enika koi ase ho? Moi manu pathai dibo. Kote? Kote atu bohi ase apni? Moi 5 Mile te bohi ase. Manu pathabo etia manu ke. Ki karne? Na, moi ahibo. Aya, kobi na ki laga reason, ki karne, aro mane, ki reason ase koa? Etu tu moi ki la galti ase? Etu part moi ke koi dibi, etu laga reason. Are, etu tu reason na thakile kile manu khan ke ulta pulta kotha koi ase apni khan bi? Are, muk olop control kuri de apni. Muk bhangai dibo. Aiyo. Chalo. Thik ase, apni na. Etu tu moi la galti ase. Koile first moi etu part galti ase. Apni etu na kobole la kotha koi ase. Koi kena moi ke screen record kuri moi ke pathai jabi na. Moi bi apni la kotha sob screen record kuri kena ase de. Moi ki galti hoise, apni ki galti hoise. Etu tu moikhan sabo na. Aru apni moi ke biya comment kile koise? Kuntu video te aru bi? Facebook te moi ke ekdam biya comment koise apni. Thik sai ase, moi apni ke warning di ase. Moi apni la video te utu ko maiki la to. Hoi. Aiyo, moi to apni ke biya hobole comments kora nohoi de, biya napai de. Ene funny type te comments kora ase aro. Eh, kun kun ase apni la sathi khan? Apni la sathi khan kun ase Dimapur te? Sob te mati maru moi. Moi ekla ase de. Kon bi moi la sathi nai. Ki, kote ase apni etia? Kobi na, itu part te apni galti ase koi na reason kobi na, kila andaz eneka gusa uthi ase. Moi bi na buji to na, are, aro apni bi plains manu nohoi, apni plains manu ase koile moi bi kobo thakise. Nijor manu ase, nijor sathi ase, aro moi khan iman bhal para mili kena thaki ase. Moi explain nai de, apni ki karne iman gusa uthi kena koi ase, moi ekko najane de. Apni itu part te galti ase koina moi kotha bhal para koi dibi. Moi galti hoise koile bi moi direct koi dibo, nohoile to apni andaz te gusa uthala to moi ekdom na buja hoise ho. Are, kile muk bajai ase apni iman ha? Khabole mon ase apni? Eh, manu ase, manu ase, bhal para kotha kuri de. Moi apni ke iman respect para kotha kuri ase na. Aro manu galti na thakile bi andaz enika nakobi. Apni itu plains manu khan ke support nokoribi, kola nai. Moi galti hoise koile to moi direct koi dibo na. Aro moi kuntu part te galti ase, itu part kobi. Nohoile itu bi nohobo. Moi apni ke iman respect para kotha kuri kena ase na. Aro apni moi ke over hala chila kuri ase. Kuntu part galti ase koi dibi to. Apni dangor bi hobi, chutu bi hobi, right hisab te, right hisab te kotha kuro de. Moi apni khan ke bhoi nai. Direct sida koi dibi, itu part ase koi na koi dibi. Are, husai bhoi nai moi ke. Ki karne bhoi khabo? Are, manu iman bhal para kotha kuri ase, aro ulta pulta jawab di ase. First te manu na respect kuribo lage de. Moi apni ke iman respect para kotha kuri ase na. Ulta pulta kotha koa karne moi gusa uthi ase na. Moi bi manu ase to, are. Eh, khabo de tumi, are. Dhamki di ase moi ke. Moi galti ase koi, itu part galti ase koi na moi ke khali itu part di dibi na. Nai, kote ase apni etia, kote ase? Moi ahibo. Dimapur te ase, Dimapur te. Pothabo moi manu. Pothabi. Are, husai lagi ase apni? Hoi, galti na thaka to kile nokobo? Moi kile Hunise? Ha? Prank kuri ase, prank. Eh, thak. Oh, udai prank, udai prank kora nijane moi ke. Eh, tiri ga holi bi. Kunba manu khan tu moi ke fake account chulai kena bi ene text kuri ase, aru etu opor te moi apni ke etu karne koa ase to, tate petsa khoi nohoi, bar bar koala tu. Wah, moi tu hosa ase ni koina bhabi thakisile.